Sya'ban. Ya. Kalau di bulan Rajab ke kan tak bagak awak pasal ni. Ya, tak bagak dia kurang dari bulan Sya'ban. Kalau bulan Sya'ban anda lebih banyak apa sore bulan Rajab. Sebab Nabi kita hampir penuh dia puasa bulan Sya'ban. Sebab masih dilipat gandakan pahala. Aja itu kalau ambil dosa dilipat gandakan lo. Kalau di bulan Rajab, bulan Sya'ban, di bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Itu kalau ambil dosa dilipat gandakan lo. Tapi selain dari bulan itu, kalau ambil dosa cik dosa. Kecuali nan sampai bulan tadi, kalau ambil dosa dilipat gandakan pula. Tak kebaikan saja dah. Tu lemak dawaknya dah tak. Tapi dia ingat. Mudah-mudahan Allah SWT mengizinkan kita untuk melaksanakan puasa banyak-banyak di bulan Sya'ban. Ya. Sudah itu disambung dengan Ramadan. Mudah-mudahan Allah sihatkan kita, dikuatkan iman kita sehingga kita banyak beramal. Tidak saja puasa membantu untuk pembersihan masalah ya, itu pahala ya, amal saleh ya. Ya, kadang-kadang tak disangka-sangka saja. Kau ada saruk dekat lapik wang KN itu bernilai ibadah pada si Allah Taala. Itu kecilkan Nabi. Jangan buangkan duri di jalan. Ya. Dia buangannya duri, diangkit duri di jalan. Tapi inya mengojo itu karena Allah. Sebab nak bagi pahala Allah. Inya karena Allah. Baru dia pahala dari Allah. Tapi kalau tidak karena Allah, saya akan bagi pahala. Itu maka perlu beribadahnya kau karena Allah, sembahyang karena Allah, puasa karena Allah, bersedekah karena Allah, membantu karena Allah, berbakti kepada orang tua karena Allah, sadonya karena Allah, baru dapat pahala. Dia agihnya pahala dari Allah. Tapi kalau tidak karena Allah awak berbuat, saya nak bagi pahala. Sedangkan diupah ke sawah, kalau mau pere orang nak mau udah. Tapi kalau Allah seketik aja bekerja, dia agih pahala namanya. Ibu-ibu, bapa, malam kini kita memperingati Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyo ya. Itu deh banyak nasi juga ada menjinjang sia. Mudah-mudahan ibadahnya terima oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, Isra adalah perjalanan malam Nabi kita Muhammad SAW dari Mekah ke Palestina atau Masjidil Aqsa. Ditempuh oleh orang-orang Arab poi manggalih ada keperluan di Masjid Aqsa di Palestina, ditempuhnya sebulan lebih jauh untuk. Tapi Nabi kita menempuh jarak antara Mekah dan Masjidil Aqsa itu di Palestina cuma tidak berlangkah adik borak. Nabi dia kenderaan yang larinya sama je kilik. Itu borak. Itu dia namakan borak. Dan borak itu artinya kilik. Kilik ya ko koncang poinnya tak? Ya koncang aja itulah kira-kira boraknya ko. Borak itu istimewa. Bentuknya bentuk kuda. Kepalanya ajak kepala orang ya. Sudah itunya pakai sayok. Kalau borak ke malangkah sampai kama pemandangan matanya, di situ tiba tapak kakinya melengkung. Beko sudah itu kamalanya madok lain. Sehingga pemandangan matanya tiba langkah itu. Sehingga Nabi kita naik atas borak juga sampai langkah harinya sampai ke Masjid Aqsa. Ya. Sebab Nabi kita setiap berhenti itu disuruh salat dengan malaikat Jibril. Setiap berhenti disuruh salat 2 rakaat dengan malaikat Jibril. Sehingga terakhir berhentinya di Masjid Aqsa. Maka sembahyang sunat tahiyat Nabi kita di Masjid Aqsa 2 rakaat.
Sudah itu Nabi kita malaikat Jibril azan. Tangoran dek urang, dek jin, dek malaikat azan malaikat Jibril juga sampai ke timur dan barat sampai ke telangi. Sehingga berdatanglah malaikat-malaikat ke Masjid Aqsa. Jin-jin Islam, roh-roh Nabi datang ke Masjid Aqsa. Dek malaikat Jibril azan. Sudah itu lah sudah azan lah rami roh-roh malaikat-malaikat, roh-roh Nabi nan 25 dah penuh Masjid Aqsa, maka kamatlah malaikat Jibril. Ikamahnya ajak awak kamat cakap. Kemudian biarnya tangan Nabi kita Muhammad SAW dan malaikat Jibril disuruhnya ke muka jadi imam. Maka jadi imam lah Nabi kita di Masjid Aqsa itu, mengimami roh-roh Nabi dan malaikat-malaikat yang hadir, yaitu kemuliaan Nabi kita Muhammad SAW. Nanti di akhirat iaitu juga alun boleh halai masuk ke dalam surga kalau Nabi Muhammad alun masuk. Karena Nabi akan masuk dalam surga. Bagi cek penjaga surga malaikat Ridwan, Assalamualaikum, saya Muhammad. Oleh yang kau Muhammad, kecek malaikat. Sebab Allah alun mengizinkan lay masuk ke dalam surga sebelum engkau masuk dan umat engkau. Itu kecek penjaga surga, yaitu kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak, di mana Nabi berhentinya sebelum sampai ke Masjid Aqsa? Cakap kalau sampai nya berhenti 4 kali sebelum Masjid Aqsa. Di mana berhenti? Yang pertama Madinatul Munawwarah atau Thaibah. Tiba di Madinah, jadi arahnya arah ke Madinah, nampaknya jalannya borak tadi menuju Palestina. Tiba di Thaibah di Al-Madinah Munawwarah kini, maka disuruh turun Nabi dan sembahyang 2 rakaat di situ. Di sekolah nanti engkau hijrah, pindah dari Mekah namanya Madinah. Itu maka namakan orang yang pindah dari Mekah ke Madinah namakan muhajirin. Orang yang berada di Madinah dinamakan Ansar. Nah, hijrah artinya orang pindah. Kalau Ansar penolong, elok bona akhlaknya orang Madinah tu. Sehingga orang-orang Mekah nan hijrah ke Madinah dek kasayang nan dek dihormatinya orang hijrah tadi, basyarabu membawa orang-orang yang hijrah tadi. Sehingga sampai orang Madinah tadi banyak produksi ni banyaknya ke orang yang hijrah tu. Syanu nama dan ketujuh dan engkau salah satu dari istriku, istri ompek, bini ompek. Mana ketujuh dan engkau di antara ompek aku. Pilihlah cik-cik dan corayan, sudah tu nikahlah engkau jenyo. Aja itu elok-elok orang Madinah tu kepada orang Mekah. Itu di antara keelokannya. Lebih pun elok dak. Bini nombor bagi encik. Dicorainya, sudah itu nikahlah ya bini je kau. Dak ajak orang kini dah. Kini tak diizinkan dek suami atau bini je kanyo. Lain lu orang kini dah. Tapi kalau orang Madinah tu silakan pilih. Sebab orang nak hijrah kau tak bawa keluarga ni. Terpaksa pindah. Dia tu dia pergi makan segala macam. Kau ingin berdagang, kau modal. Di situlah engkau nanti hijrah ke Madinah tu kecek malaikat. Kemudian taruh berjalan borak sampai kama pemandang matanya
di situnya berhenti. Turun kecil malaikat sembahyang 2 rakaat. Maka turun Nabi sembahyang 2 rakaat. Di ma inyo sembahyang tu berhenti yang kedua tu adalah dokek Madian. Madian adalah tempat Nabi Musa mendengarkan kalam Allah. Nabi Musa mengecek je Allah. Di mana tempatnya? Madian. Kemudian tu naik tu untuk dan terborak lihat. Maka terus berjalan borak tadi, tibalah di satu perhentian bernama Baitul Laham. Sembahyang 2 rakaat di situ. Ma tu Baitul Laham, tempat Nabi Isa dilahirkan oleh ibunya. Nabi Isa dilahirkan oleh ibunya. Siapa ibu Nabi Isa? Apa ibu? Ibu Nabi Isa siapa? Tak kena? Tak Siti Maryam. Apa Nabi Isa? Itu ni tak kena. Dia apa lah apa Nabi Isa? Tak ada apa ni. Tak ada apa ni. Aja itu kalau Allah menghendaki seorang perempuan sajanya bisanya mengandung melahirkan. Nabi Adam lebih ahli dari itu boleh. Tak ada pak, tak ada mak akhir. Bisa diciptakan di Allah SWT. Dia orang Kristen kecilnya Allah apa? Nabi Isa itu. Padahal tak ada. Kan datang malaikat ke Siti Maryam. Ai Maryam, kini engkau akan hamil. Akan melahirkan seorang nabi dan rasul. Bagi Cik Maryam, balok dia hamil, tak pernah dia sentuh dia orang dia seorang laki-laki don. Kalau Allah berkehendak, maka bisa terjadi. Sehingga hamillah Maryam, lahirlah anaknya dinamakan Nabi Isa. Kemudian ibu bapa taruh berjalan borak eko, maka tiba-tiba diperlihatkan kepada Nabi kita Muhammad SAW jin nama-nama Ifrit. Jin Ifrit itu adalah jin kapi. Tunggu Muhammad, tunggu. Maka disuruh dek malaikat Jibril membaca doa. Maka dibaca doanya dek Nabi. A'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatihi tammah allati la yujawizuhunna birun wala fajrun min syarri ma yanzilu minas sama' wa ma ya'ruju fiha wa min syarri ma zara'a fil ardi wa ma yakhruju minha. Panjang doa ibu. Doa tak apa. Kemudian setelah dibaca doa itu oleh Nabi, maka terpangganglah jin-jin Ifrit tadi. Kemudian taruh berjalan. Dalam perjalanan ditengok Nabi orang nama tanam padi. Baru tanam padinya. Kalau sudahnya tanam itu dalam belakang tadi lah godam langsung buah. Lebih salir panen. Sampai ke ujung tadi sawah. Belakang lah buah, lah masak, lah bisa lo dipanen. Jadi itu taruh. Heran Nabi, baru aja ikon Jibril. Maka dijawab dari Jibril, itu adalah orang yang perang sabilillah, yaitu keuntungannya, pahalanya perang fisabilillah. Kemudian taruh berjalan borak tadi tu dalam masuk koncang dah. Koncang akan sijuk matanya. Bau dek Nabi bau harum. Tu heran Nabi tiba-tiba bau harum. Iko bau nalo ko Jibril. Aku dia jawab dek Jibril, iko adalah baun masyitah nan digoreng dek Fir'aun. Digoreng dek Fir'aun. Syah masyitah ko adalah tukang sikit anak Fir'aun. Ada pada satu kali nyu sedang menyikik buat anak Fir'aun, dah buat sikit
buat sikit dibaca bismillahi ta'asa fir'un. Bismillahi ta'asa fir'un. Arti dengan nama Allah andam karam na fir'un. Itu arti yang dibaca oleh masyitah tukang sikit. Abu anak fir'un jago. Tentu dia anak fir'un ko obeh dia. Fir'un ko kan bahasa Arab kan. Ya, orang Arab ya. Obeh dia anak ko arti engkau baca nya anak ko ga masyitah ko. Bismillahi ta'asa fir'un dengan nama Allah andam karam na fir'un. Silaku na fir'un. Yang kecil lah gaya den. Jangan kecil lah gaya orang ni. Iyo itu ke baca ko. Kecil fir'un kepada masyitah. Iyo. Indak den Tuhan kau tu. Indak ya Tuhan den dan Tuhan engkau adalah Allah. Kecil masyitah ko jawapan ke fir'un. Balik lah lihat. Tobat lah lihat kecil fir'un. Lain namanya tobat? Ndak. Anaknya ada 2. Suami dan inya ompek beranak. Anak nama kau balik hukumlah kecilnya. Aku dicarilah kuali rodang kancah. Dimasukkan kita ada sebagian ngecek air, ada sebagian ngecek minyak. Aku duduk napi gudang-gudang sedang mengologak itu kan. Dicampaan laki ke dalam kancah rodang itu mati itu dalam mengologak itu. Dah tu dimasukkan anak-anak godang. Itu ialah ragunya masyitah itu. Tapi masih tetap bertahan imannya, tidak namuh bertuhan kepada fir'un. Kemudian nang ketiga lah kena masuk anak-anak ketik, nang sana diukuang. Sana diukuang. Aja lah sayang awak anak ketik yang sedang diukuang, sedang menyusu. Kena masukkan lain namuh lapenya. Tak, dek ibu jana aku. Banyak anak-anak ketik sedang menyusui ko, ibu masuk sana ke dalam kali ni, eten serugo nanti awak. Mambu masyitah ko jana. Ala mati bompek suaminya, anak-anak godang, inyo jo anak-anak ketik. Abang itu tulah nambah baun dek Nabi kita waktu Isra ya, harum masyitah nani goreng dek fir'un juga. Ibu-ibu apa itu anak nam pertama nam mengecek anak masyitah menyuruhan ibunya mempertahankan imannya dek dihukum dek fir'un masuk saja oleh bu ten surugo nanti awak. Berapa banyak anak ketik yang bisa mengecek? Ada 10 anak ketik yang dalam patuk mengecek, tapi nyolah pandai diam. Berapa banyak? 10. Yang pertama jago anak masyitah yang sedang didukung. Mungkin umur 1 tahun dua. Belum pandai jalan dia. Yang kedua, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak kalau lahir. Nabi kita lahir mengucapkan alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Nabi kita lahir bosin. Sudah bosin dia baca alhamdulillah. Bila ni? Kau tu lahir. Ya, jadi Nabi kita ketuk-ketik juga mengecek. Ada keceknya, ada bacanya alhamdulillah sesudah bosin. Adapun anak ketik, ketuk ketiknya mengecek adalah Yahya, Nabi Yahya. Baru umurnya ketika itu 1 tahun. Anak kecilnya dek Nabi Yahya, ini naik sosi atas Nabi Isa. Ini jadi sosi di atas Nabi Isa. Maksud Nabi Isa kau adalah seorang rasul. Ketik lah kecilnya. Kemudian yang ketiga yang keempat yang mengecek yang ketik adalah Nabi Isa. Waktu lahir je. Aneh bacanya menjawab pertanyaan-pertanyaan orang mengecek maksudnya anak zina dia tak ada apa.
Maka ditanya oleh Nabi Sago, dijawab, "Inni Abdullah ataniyal kitab wa ja'alni nabiyya." Itu kecil. Nabi Isa kutu ketik menjawab pertanyaan orang yang menuduhnya anak zina. Saya adalah hamba Allah, akan diberikan kepadaku kitab dan aku akan dijadikan seorang nabi. Itu yang dibaca dek Nabi Isa waktu ketik. Dan kalimo nama ngecik waktu ketik adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, bila nyo ngecik waktu lahir nyo langsung togak. Keciknya, ni bacanya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu allazi hadana. Itu nanti baca dek Nabi Ibrahim waktu ketik. Jadi satu-satunya orang Nabi Isa togak baru lahir adalah Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Isa mengecek waktu ketik adalah Siti Maryam, amak Nabi Isa. Siti Maryam adalah amak atau ibu Nabi Isa. Inya mengecek waktu ketik. Nenek kecilnya ditanya dek Zakaria, Maryam kau kan tempat tinggalnya dekat mihrab mesoji. Lebih dak mirat. Jeko. Di situlah dibuatkan kamarnya Siti Maryam yang kau dek Nabi Zakaria. Setiap Nabi Zakaria masuk ke kiun, banyak yang nampak dia abu-abuhan, apel dan lain-lain sebagainya. Maka padahal tak musimnya ketika itu deh. Ditanyalah dia Nabi Zakaria, Maryam, di mana dapat dia kau buah-buahan kau? Padahal tak musim lagi ni deh. Dijawablah dek Siti Maryam, innallaha huwa min indillah, innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Dijawab dek Maryam, itu adalah dari Allah SWT. Sesungguhnya Allah memberi rezeki siapa yang dikehendakinya dengan tidak disangka-sangka. Itu keciknya kutu ketik. Kemudian yang mengeciknya kutu ketik adalah saksi jurid. Jurid itu adalah seorang yang rajin beribadah. Ajak ibadahnya lokok dia batu untuk sujud. Bawalah habis lawat sajadah cik untuk sujud. Belum ya. Mungkin setiap layar bi ya. Dek jurid jaga batu lokok dia dek sujud. Banyak ibadah. Inyo dituduh berzina. Dek orang sampai lahir anaknya. Maka ceritanya jika dia orang cemburu kenyo, bahan dia nak celaka nak ajarit juga. Tapi penyebab adalah kerana agak durhaka sikit orang gayanya. Inyo sedang sembayang maya sunat. Sudah tu dibawa dia amak dia ibunya jurid. Ini sedang bayang tu tak bunyi dia. Kemudian lah 3 kali ibu membawa. Lah sudahnya Assalamualaikum, indak di jalan ibunya kau ni. Dia ibu lontok, taruhnya sembahyang aja lain. Aja itu nya beribadah. Banyak ibu juga mungkin sakit hati ibunya, nak dongengnya awak dia anak awak ni. Dapat malu je dah engkau ni. Dapat malu ya dah ang lelaki ke mati kecek ibu juga. Akhirnya dua ibu itu kepada anaknya nampak apa kabur. Jadi kalau dua bongi ke anak jangan nak buat baca oleh. Nak elok baca.
Contohnya nan dibaca elok ada Imam Masjid Haram Sudes namo. Nang ibu cerita itu. Imam Masjid Haram Mekah Madinah inyo imam besar. Ya. Pada waktu ketek kan sama-sama tahu perangnya nak ketek tak. Bongi ibu. Bongi siako ada kecilnya dia ibu. Sudes. Ang jadi imam Masjid Haram nak asal. Ini dalam bongi dia, tapi itu dibaca. Elok dia tu buat. Elok. Sudes. Ang jadi imam di Masjid Haram nak asal. Dalam bongi je kau. Akhirnya sampai kini Sudes tu jadi imam yo di Masjid Haram di Madinah. Itu dia ibu bongi siako tapi dia baca itu. Jadi kecil ibu yo kan ada doa. Kalau buuk dia baca, tu buuk lah tiba. Jadi kalau bongi kanak jangan buuk baca, nelok. Contoh itu. Tapi dia ibu jurid jago dapat malu dia dak menyelang mati. Dia nyo ndak menjawab katu, nyo mimbau jago. Dan sedang sembahyang jago bu, itu dia ndak dia jawab. Sedang sembahyang jago tu nak tahu dia tanya, tapi Allah tak dua nak den baca roleh. Kata dua nang naik den. Pakai malu yang tak aneh. Akhirnya mau kabur ibu itu. Sehingga orang kampung bengihnyo. Sehingga disuruhlah seorang pelacur untuk merayuinya. Anda dapat nama buruknya. Pelacur. Dikeceannya disuruh pelacur dekat merayuinya supaya nyo berbuat zina jurid jago. Inyo seorang abid, seorang alim. Tu lama dah. Akhirnya dia kainya lah dia pelacur jago. Ada nampak dia tukang gambalo lo ke topi uki ke gunung. Poi ke kiun. Tiba situ berzina. Akhirnya hamil. Tambah bongi orang kampung ke jurid jago. Kau orang nang alim jago. Ayo ndak ada tu pajo. Jadi pangganganlah surau luang. Akhirnya banyak jurid jago tanya lah suak kanak dia. Siapa anaknya kau? Den atau indak? Kece jurid. Akhirnya sampailah ia anak kau. Maka dibitulah dia jurid jago pusing anak nan nalai ko, anak pelacur ko. Nampak orang gemalo ko. Tanya lagi nyo. Siapa engkau? Apa aden adalah orang dengan balo kambing tendo ke tepi bukit tenanya. Indak jurid ni. Orang lang dua kau jurid. Dia pandai pelacur ko, dituduhnya jurid nama amilnya. Nyo kan dapat malu nama orang. Sehingga suruh lah dipanggang oleh orang. Ternyata indahnya orang. Nama buat. Akhirnya maka dibuatlah orang suruh lihat. Orang elok gitu. Jadi Nyai Sosi adalah anak pelacur jago. Basuh apaknya indak jurid. Itu anak ketik dan mengecek yo kotor ketik. Kemudian adalah Sosi Yusuf. Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kau kan dituduhlah pengorahan Selekha. Selekha kau nak suami isteri raja. Padahal Selekha kau nak salah dah. Inyo nan cidan Yusuf tapi kecil Yusuf nan mengojoinyo. Maka mengeceklah anak ketik, tengoklah baju Yusuf aku, kok cabik di muka Yusuf nak salah dah, kok cabik di belakang Yusuf nak betul. Tengok baju cabik belakang. Kira Selekha nak mengayu punya. Yusuf lari tu ah. Dak muah baik buruk ni. Lari Yusuf. Dek Yusuf kalau lari dipegangnya dek Selekha. Yo ni Selekha. Lari Yusuf kau. Tanya tu Yusuf nak betul Selekha nan salah. Nak ketek ya susi. Kemudian anak ketek nak mengecek je adalah kanak-kanak Ukhdud.
ada raja nan zalim menyalakan api dan lubang dan godang. Inyo memasukkan manusia yang tidak mengikut agamanya, agama kafir. Itu aniaya raja itu. Ada seorang perempuan punya anak umur 7 bulan. Disuruhnya ibu masuk ke dalam api ni. Nya tak mau mengikut raja aniaya itu, raja kafir itu. Dimasuknya ke dalam lubang api dan godang. Anak juga masuklah bu, dan suruh tengok sama dia masih tahu kau. Kemudian terakhir nama ngecek untuk kita adalah seorang perempuan datang ke Nabi kita Muhammad SAW dengan seorang anak kecil. Anak kita itu dipalu oleh Nabi. Datang seorang perempuan dan bawa anak kita ke Nabi. Timbul ke Nabi, ditai anak ekor dan Nabi dipalu oleh Nabi. Banyak Nabi kan nak ketik kau, hai gulam, hai anak ketik, siapa aku? Dia sedang follow tu. Bertanyalah Nabi ke anak ketik kau, siapa aku? Dijawab dia anak ketik kau, engkau adalah Rasulullah dan sebenarnya dapat kemenangan bagi mereka yang mengikut dan dapat binasa orang yang tidak nemu patuh. Maka dinamailah anak itu Mubarak Yamamah. Anak ketek ngecek. Itu anak ketek yang mengecek 10 orang. Ibu-ibu bapa, sudah itu Nabi taruh berjalan dan dipilihkan pula pada Nabi orang nak menokoi kepala. Ditokok je kepala je tu, penokok besi. Kalau suklah kida dah penokok. Pocah kepala, elok lo lihat, tokok lihat. Jadi itu taruh. Bertanya lah Nabi ke Jibril, Assalamualaikum Jibril. Itu adalah orang ni nak nama sujud, nak mau sujud kepala orang, berarti nak nama sembahyang. Nah itu salah satu ikab bagi orang ni tidak nama sujud, tidak nama sembahyang di dalam neraka sakar. Taruh berjalan Nabi, nampaklah Nabi kaum yang di mukanya dan belakangnya ada satu bejana. Mereka memakan zakum atau baru api neraka. Aku siapa ko Jibril? Iku adalah orang yang tidak mahu mengeluarkan zakat harta. Disuap dimakannya zakum atau baru api neraka. Dia orang tidak mahu mengeluarkan zakat harta ni. Yalah sampai nisabnya dah patut berzakat tapi dia tak mahu mengeluarkan. Itu salah satu ikab dia orang nan ceki. Kemudian Nabi berjalan terus, nampak ada Nabi kaum yang ada daging masak belasuknya dan ada pula daging yang busuk sebelah kidanya. Tapi nak dia makan daging yang busuk aku nak ketujuh dah. Daging yang busuk ketujuh dah. Kau aja Jibril je Nabi. Iku adalah orang yang suka berzina, laki-laki atau perempuan. Inyo ada laki orang yang ketujuh. Inyo ada bini orang yang ketujuh. Isu salah satu ikapnya inyo memakan daging yang busuk tujuh deh. Turun Nabi berjalan, nampak dia kayu yang selalu mencabik-cabik apa yang lalu ke mukanya. Lalu tu cabikan ni kayak kayu tu. Itu adalah balasan bagi orang yang merampok ojo. Itu dia. Kemudian dia ditengok Nabi orang yang berondang di sungai darah. Dan di orangnya, di mulutnya ada batu. Orang ke berbatu, gigi batu itu. Ini bonang ke sungai darah. Aku selalu ke Jibril. Iku adalah orang yang suka makan riba.
Jadi kan suka riba itu salah satu ikapnya di akhirat. Kemudian nampaklah Nabi satu kaum orang yang menggunting lidahnya dan bibirnya dengan gunting besi. Ya, guntingnya lidahnya, bibirnya dengan gunting besi. Wasyala ke Jibril. Itu adalah orang namajikan ke manusia nindak sebenarnya. Nindak elok lajanya. Nak buruk lajanya. Atau nindak mengamalkan apa yang disampaikannya. Nyu nyampai sama dia mamalkan tak. Itu nama ustaz-ustaz kena ire ni. Ya. Atau awak kana awak suruh dan awak suruh sembahyang. Anak suruh ngaji, awak tak ngaji dia. Itu awak kena ire. Kemudian nak tengok dalam Nabi ada satu kaum yang kukunya dari tembaga. Kuku pun dari tembaga. Mudah dia Allah Ta'ala yang sadonya. Ditukai kuku dari tembaga. Inya menggaruk-garuk muka dan menggaruk-garuk dada hingga keluar darah dan dagingnya berserak. Iko syalaga kaum pula iko Jibril ke Nabi. Iko adalah orang yang suka mopek, orang yang suka bergunjang. Jadi orang suka bergunjang, orang suka mopek sebab dijadian kukunya tembaga, digaruknya mukanya cabiak, terbuka dagingnya dan juga digaruknya dadonya. Lah cabiak orang mana tu dado kau ni. Cabiak. Inyo seorang kau. Nah, aja itulah siksaan diberikan kepada orang yang suka bangunjang. Kemudian ibu-ibu apa kok dibaca sado banyak ya. Nyo selesai kini. Ya. Kemudian setelah selesai itu maka sampailah Nabi kita di Masjid Aqsa di Palestina. Menjaga lah sembahyang sunat tahiyatul masjid. Nabi kita 2 rakaat. Kemudian Jibril azan dan qamat, maka sembahyanglah mereka itu yang diimami dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah selesai sembahyang maka kaluilah Nabi kita dengan Jibril ke batu sakrah. Ada batu sakrah tompek penambikan boraknya pakai tali borak ekor sama ekor do pakai kokang. Dia hantar ada Jibril batu yang dia tunjuk ada berlubang di situlah ditambahin borak ekor. Kau nak pergi ke surga ekor. Maka pailah Nabi ke situ lihat dia malaikat Jibril ke sakrah jaga. Datulah togak dekat batu sakrah jaga, tiba jonjang 2 anak. Berapa jonjang anak? 2. Kalau jonjang mahal berapa? Dah 2 jonjang ni. Kau suruh nak 2 jonjang ni. Tapi kalau Nabi kita Mi'raj naik ke jonjang nan bana 2. Kalau awak naik jonjang baca roh, awak melangkah Tapi kalau Nabi naik jonjang lainnya nak melangkah, indak jonjang nak jalan. Sama je lift. Mungkin itu agaknya ni contoh orang jonjang berjalan. Sehingga setelah berjalannya jonjang naik katih itu nak Mi'raj. Mi'raj itu arti jonjang. Tak lama berjalan jonjang juga katih kira menurut batu juga. Batu tempat tonggak Nabi juga. Menurut katih dah. Poi ya katih. Nak Mi'raj pula nya sama Nabi. Nampak dia Jibril. Ai batu, ai sakrah. Engkau tak boleh poi dia. Oh, tak boleh pergi dan tu itu yang masuk ikutnya bonti tu. Lai balik turun lihat. Tak. Untuk itunya katih hendak, kawah hendak. Tak suruhnya dia Jibril ke bawah dia. Ai engkau ke bawah lihat tak itu dia. Ai engkau nak boleh pergi nya, tak boleh pergi dah bonti juga.
Tiawawang. Ya, sehingga pada satu kali ada lewat di bawah batu itu, batu godang tu, seorang perempuan yang hamil. Tiba ke batu itu maduk katih tu atau kaju ni batu godang itu suka dimpo ya. Yang nak sempurna tu kaju. Sehingga lain nak. Ya. Kini diberi orang batu itu dia penyambuk di bawah supaya nak jangan takut terkejut orang. Ya. Indak turun batu itu dah sampai kiamat. Kiamat so baru turun. Diguncang bunyi tu. Akhirnya sampailah Nabi kita ke langit pertama. Langit pertama. Lai sodang agak 2 jam lagi. Tak nak baik boleh. Apa singkit saya. Kau ada nak kantor. Walau cerita tapi ibu kecoh. Bapak dia tak Lah sampai ke langit pertama, berapa jaraknya antara bumi dan langit? 500 tahun perjalanan. Kau jalan tu ada 500 tahun baru sampai. Bila kan mungkin nak jalan ke langit? Tak ada jonjang ke langit ni. Baca-bacaan ni jonjang ke langit. Adalah baju jonjang ke langit. Dan Nabi jonjang kalau jalan tu kau bisa dengan izin Allah SWT. Dan tu berhala tobanya langit. 500 tahun berjalan pula. Jarak langit kedua, pertama dan kedua 500 tahun berjalan lo. Toba langit kedua aja itu lo. Langit banyak 7 kali 5 3,500 tahun perjalanan. Toba langit ya ko hanya itu lo. Kali 7 3,500 lo berarti 7 320 sampai 700 ya, 700 tahun perjalanan. Berapa kali tambah ongok dia baru sampai. Umur awak paling tinggi 100 je. Berapa kali tambah ongok dia baru sampai ya. Lah tiba dah ke langit pertama lah tiba naik azab. Ndak kira pakai pintu lo langit jago. Adalah penjaganya. Nama menjaga langit pertama adalah bernama malaikat Ismail. Diketuk pintu dia malaikat Jibril. Buka pintu. Ditanyalah dari malaikat Ismail ikut. Man anta? Siapa engkau? Saya Jibril. Wa man maka siapa berserta engkau? Josia engkau dengan Muhammad. Allah disuruh engkau. Kecek malaikat. Allah. Nanya. Maka kecek malaikat juga marhaban wa ahlan. Selamat datang di langit yang pertama. Ai Nabi Saleh. Nabi yang baik. Itu kecek malaikat penjaga langit pertama. Langit pertama lah lain Nabi kiranya bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Jadi Nabi Adam ruahnya dah ke langit pertama. Basuhlah dia Nabi kita Nabi Adam di langit pertama. Nabi Adam jaga maduknya ke suruh golak. Maduknya ke kida menangi. Tengoknya sebelah suruh anak cucunya nak elok nan baik. Nan lain nama mengikut perintah Allah SWT. Ianya doke iliyin, doke tempat nak elok. Jadi orang nak elok itu doke iliyin tempat nak. Tapi kalau orang nak buat doke sijin. Maduk ke kida menangis Nabi Adam. Menengok anak cucu yang kafir. Ini nak nama mentaati Allah SWT. Sehingga menangis Nabi Adam tengok. Nabi memberi salam. Maka dia jawab salam Nabi. Bagi cik Nabi Adam, marhaban bil ibni salih. Bahagia engkau hai anak cucuku yang salih dan Nabi yang salih. Itu doa Nabi Adam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berjalan Nabi dan bertemu jauh orang nak makan riba dan makan orang tua anak yatim. Dan orang nama zina
kelakuannya lebih ajaib dan lebih keji daripada nak ditengoknya doke sebelum sampai ke Masjid Agung. Ajak orang nak Masjid Agung tengok Nabi digantungkan susunya. Digantungkan susunya orang Masjid Agung. Ada dalam riwayat lain disulur dengan bau siangi kemaluannya. Kemudian taruh Nabi kata di bawah dek jonjang itu ke langit yang kedua. Lah minta izin pula Nabi buka pintu kepada penjaga langit yang kedua. Maka dibukakan pintu, maka masuklah keduanya dan bertemu Nabi kita di langit yang kedua tu dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya anak Zakaria. Kemudian beri salam dan mendoakan nabi-nabi itu ke Nabi kita Muhammad SAW. Marhaban bil akhir saleh wan nabi saleh. Kebahagiaan, keselamatan untuk saudara yang saleh dan Nabi yang saleh. Kecek Nabi Isa dan Nabi Yahya. Taruh langit ketiga bertemu Nabi kita dengan Nabi Yusuf. Mendoakan Nabi dengan Nabi Yusuf. Dan taruh naik sampai ke langit yang keempat bertemu Nabi kita dengan Nabi Idris. Jadi langit yang keempat Nabi Idris. Ini cerita setelah selesai maka naik Nabi ke langit yang kelima. Bertemu dengan Nabi Harun. Kemudian naik ke langit yang ke-6, bertemu Nabi kita dengan Nabi Musa. Dan langit ke-7 bertemu Nabi dengan Nabi Ibrahim. Kecek Nabi kita membaca salam dan jawab salam dari Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menyampaikan kepada Nabi kita Muhammad SAW, wahai anakku, engkau akan berjumpa dengan Tuhanmu pada malam ini. Umat engkau terlebih dipilih di Allah SWT. Mintalah hajatmu pada Tuhanmu untuk umatmu. Dia engkau bertemu malam ini jawab di Tuhanmu. Mintalah hajatmu kepada Allah untuk umatmu. Jadi Nabi Ibrahim cakap sayang pula kau umat Nabi Muhammad nampak. Suruhnya Nabi meminta doakan kepada Allah. Kemudian suruh bacalah umatmu, hai Muhammad, suruhlah umatmu memperbanyak tanam-tanaman surga, karena tanah surga itu sangat baik, sangat subur dan luas. Itu pesan Nabi Ibrahim kepada Nabi kita Muhammad SAW. Suruh umat engkau memperbanyak menanam tanam surga mah. Ditanyalah ada Nabi kita, tanam surga tu datuk atau betulnya bapak. Satu ayat banyak membaca la haula wala quwata illa billah. Itu banyak baca setiap hari. Jangan nani la ilaha illallah baca, tapi la haula wala quwata illa billah. Ada riwayat lain mengatakan baca subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Lengkap. Masuknya situ la haula wala quwata illa billah. Itu tanam-tanam surga tu apa banyak. Baca Jumat engkau semua kecil Nabi kita Ibrahim. Kemudian
maka masuklah Nabi kita Muhammad SAW ke Baitul Ma'mur. Ya. Dan sembahyang Nabi pada Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur jago sama aja Baitullah di Mekah. Kalau tempat ibadah orang Islam, orang mukmin, nang godang pahalanya adalah di Mekah. Baitullah namanya. Tapi kalau Baitul Ma'mur adalah tempat ibadah malaikat-malaikat di langit. Malaikat beribadahnya Baitul Ma'mur. Baga bisa masuk malaikat dalam Baitul Ma'mur jago 70,000 malaikat sehari. Kalau inyolah kalwe, lah selesainya beribadah, tidak bisa oleh mengulang sekali lagi sampai kiamat. Banyak malaikat. 70,000 sehari. Lah mau umur dunia ke? Tak tetong dah tak. Beribadah 70,000 malaikat. Mulai dari pertama sampai kini tidak bisa masuk lagi sampai di kiamat. Nugang pertama, orang kedua, ketiga. Aja itu banyaknya malaikat. Lain nampak tak? Tak. Di samping awak ada malaikat. Sekurang-kurangnya ada 2 malaikat, malaikat rakib dan atid. Kalau awak kata sembahyang, soto aja malaikat sembahyang je pak. Itu maka digecen kalau amin awak sama je amin imam. Tapi ampun dosa awak. Sebab malaikat soto lo sembahyang jawabnya macam amin lo. Kalau sama amin awak dengan amin imam, berarti sama amin awaknya amin malaikat. Nabi dan sama aminnya dengan amin malaikat, maka diampuni dosanya oleh Allah Ta'ala. Nabi kecen. Dawak kinilah lancak amin. Tak tersosak imam ni. Imam kadang-kadang ambil ongok orang macam amin. Cakap yang goreng bisa labatu nak salah. Ya, bonti sekadar subhanallah. Dan tu baru baca amin. Ya, lancak mana dah. Kemudian ibu bapa naik Nabi kita berdua jo malaikat ke Sidratul Muntaha. Nah, cakap dekat Baitul Ma'mur, kini naik ke Sidratul Muntaha. Nah, Sidratul Muntaha itu adalah kesudahan naik bagi orang naik bawah. Tak boleh kata itu boleh orang naik bawah. Dan tak boleh turun orang di atas kecuali singgah Sidratul Muntaha. Kecuali Allah mengizinkan ya. Tapi peraturannya secara umum nanti atas singgah Sidratul Muntaha tu ke bawahnya dan di bawah sampai Sidratul Muntaha katanya. Nabi kita Muhammad ada pengecualian dimuliakan oleh Allah Taala sampainya ke Sidratul Muntaha. Kemudian ibu bapa Nabi kita masuk surga. Masuk ke surga. Ya. Dengan Jibril. Nampak dan Nabi di dalam surga itu belum pernah ditengok oleh jemato. Belum pernah didongengnya telinga oleh. Dan belum pernah terlintih-lintih di hati manusia. Itu kerancaannya surga itu. Ada baca dalam hadis, bahasa dalam surga itu awak indak akan mati-mati situ, indak akan tua-tua, indak akan sakit-sakit, indak ada kekurangan, bahkan berkelebihan. Ditambah-tambah nikmat Allah SWT. Ayat itu surga itu. Itu pernah ditengok telinga, dengoran telinga, tengok di mata, baga kesonang ada situ. Le ada kecil-kecil nak buat situ. Tak nak elok saja, tak ada nak menyakiti hati situ dah. Tak sama waktu dunia dah. Kerana di dunia ke tak sonte awak ngecek sakit hati bang. Di bau jantung ni. Kemudian setelah sampai ke Sidratul Muntaha Nabi, maka Nabi SAW ditutup oleh awan. Ditutup di awan badannya. Dikucung di awan. Dan malaikat Jibril agak kedian dari Nabi.
Kemudian setelah itu memasukkan Jibril akan Nabi SAW ke dalam nur. Nur lo ngecuang le, cakup awan. Langsung itu dikucuang Nabi di nur. Nur itu kan cahaya, di dalam cahaya Nabi. Sudah tu baka cek malaikat Jibril, anta wa rabbaka, kini kau engkau dan Tuhan engkau saja. Engkau saja Tuhan lain dan tak satu lain. Kecek malaikat Jibril. Atau ada riwayat lain mengecekkan di sinikah meninggalkan tolan akan tolan. Mungkin di siko nak kecek orang lah berpisah kawan jo kawan. Malaikat Jibril kan kawannya Nabi PKT. Setelah itu Jibril sehingga itunya tak dibawa oleh KT atau tak diantarnya Nabi lain. Kecek Jibril kok poe jo dan KT sama jangkau ai Muhammad tak panggang dan nur. Dek nur nama ucap Nabi tadi. Bang kalau Nabi tidak dibakar, dipanggang dek nur, itu kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sama Nabi Ibrahim nak terpanggang api ni. Ditampuhnya dari Muhammad SAW 70 hijab, 70 dinding pembatih dari nur hingga sampai Nabi ke Mustawa, tempat menongin Syariful Aqlam, kalam menyurik dekat Lauh Mahfuz. Ada pena menyurik seorang dekat Lauh Mahfuz, menyurik situ bara soki awak, bara umur awak, sia jodoh awak, bara anak awak dan segala macamnya. Masuk surga tu, masuk neraka awak, di situ disurikan, dah sudah situ. Kemudian diangkit Nabi kita ke Hadratul Kursi. Maka melihat Nabi kita Muhammad SAW akan Tuhannya Subhanahu Wa Taala. Jadi dekat Hadratul Kursi ke Nabi melihat akan Allah Subhanahu Wa Taala. Barang yang patut dengan Nabi, dengan dia, tidak dengan berkepiat, dengan mata kepala yang kuat yang dijadikan oleh Allah Ta'ala pada keduanya. Jadi bisa Nabi kita Muhammad SAW melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi Musa lagi tanya dengan Allah dulu. Tak. Kan Nabi Musa minta lu tak? Supaya dapat menengok Allah. Lagi bisa? Tak tolak dia Nabi Musa ni. Kerana tak diberi kekuatan dia Allah kepada Nabi Musa untuk menengok Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi Nabi Muhammad dia bagi kekuatan sehingga dia bisa menengok Allah Subhanahu Wa Taala dengan mata kepala. Cuma cik Nabi kita je nak bisa bertemu dengan Allah, menengok Allah SWT. Setelah melihat Allah SWT dengan mata kepala, Nabi kita tersungkur. Tersungkur Nabi itu. Sujud Nabi. Tak bangkit-bangkit dah, tak tonggak kepala dah. Maka berfirman Allah SWT, hai Muhammad, labbaika. Hai Muhammad, selamat datang, kebahagiaan untuk engkau. Angkatlah kepala kamu dan mintalah apa yang engkau kehendaki, aku akan beri. Angkatlah kepala Muhammad, Allah ni sujud yo, mintalah ada engkau minta, akan aku beri, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak ngeceknya itu. Kau awak ngeceknya itu, Allah berfirman, anak kau minta ibu, elah minta surga. Matiannya copet je lah. Pokok dapat surga Adalah ngaji lagi lain. Kalau dia minta ada disuruh dia Allah minta tu, minta Umi Batang ni. Umi Batang minta. Kalau dia surga. Kalau apa minta. Ya surga Nabi lah minta. Lain minta Nabi. Nyala suruh Allah Taala mintalah dia lagi lah. Lain kalau tolong Allah. Tak.
Banyak Nabi bercerita nak minta ana. Dan kecilnya Nabi, hai Tuhan, Engkau jadikan Nabi Ibrahim Khalil, dan Engkau agih Nabi Ibrahim tu kerajaan yang besar. Itu dia cerita, dia baca Nabi cik. Lain minta nama ni. Dah. Nang kedua, siapa kecilnya Nabi Musa, mengecek engkau je Nabi Musa alaihissalam. Itu balanya lah. Dan engkau beri Nabi Daud kerajaan yang besar, dan engkau lunakkan bagi Daud yang kau bosi. Sudah itu, dan engkau agih akan Sulaiman kerajaan yang besar, dan bisa dan patuh kepadanya jin dan manusia dan syaitan. Bisa disuruh angin dengan Nabi Sulaiman. Itu Nabi baca Nabi. Dan engkau ajarkan kepada Nabi Isa Taurat dan Injil, dan engkau jadikan Nabi Isa itu bisa menyembuhkan penyakit buta dan sopak, dan bisa menghidupkan orang mati dengan izin engkau. Dan engkau lindungi Isa itu dan ibunya daripada syaitan yang terkutuk. Maka tidak ada bagi syaitan itu atas keduanya jalan. Jadi Nabi Isa dan ibunya tidak bisa dirayu oleh syaitan. Itu dia hanya cerita Nabi kita Muhammad SAW. Kau tu disuruhnya minta dari Allah Ta'ala. Leh ada mintanya, alunyo leh cerita je. Dan Nabi bercerita je itu. Ya, hebat Nabi kita Muhammad SAW. Sehingga dengan ini tidak ada minta juga, Allah bagi ya. Nah lebih tinggi. Bagi Allah, firman Allah SWT, qad takhaltuka habiban. Aku jadikan engkau akan kekasihku. Habibullah. Kalau Nabi Ibrahim juga Khalilullah. Kalau Nabi Muhammad Habibullah, kekasih Allah. Kasih ko itu nan paling dokek ya Allah Subhanahu wa taala. Dan aku jadikan engkau, dan aku utus engkau kepada manusia seluruhnya. Kalau Nabi Ibrahim, Nabi lain ke seluruh manusia. Tidak, tapi kalau Nabi Muhammad kepada seluruh manusia. Awak lain manusia ibu. Lain diutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gunanya untuk memberi kabar gembira dan beri kabar petakut. Kabar gembiranya siapa taat kepada Allah SWT akan dapat syurga. Siapa yang durhaka kepada Allah SWT akan dapat siksaan dalam neraka. Itu nama nazira. Kalau basyira, kabar gembira. Baik syurga baliknya, baik buruk neraka balasannya. Dan aku lapangkan dada engkau, hai Muhammad. Dilapangkannya dada Nabi Muhammad. Bakal lapangan dada Nabi Muhammad. Aja asal orang baik buruk kenyo, dia tetap yo indak membalih. Nak sama jawab ni. Awak sompik dada awak. Buruk sakit orang kawak teh atau pandang orang, madu orang tu. Kau panjang bila nak ada kesempatan ya Tapi kalau Nabi le dia tu tak dek lapang dada, lapang hatinya. Awak sompik hati awak. Lain sama dok orang tu awak la dondam. Dan aku jadikan umat engkau umat yang pilihan. Dan aku jadikan umat engkau mereka itu orang awal dan orang akhir. Dan aku jadikan engkau nabi atau ciptaan pertama dan dibangkit di akhir. Nabi itu diciptakan pertama kali, Nur Muhammad. Dan itu dibangkit kedua sekali. Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad SAW. Teman cerita aja ko Nabi Muhammad dan dulu sekali masuk dalam surga. Sebelum Nabi kita Muhammad SAW masuk dalam surga, Allah mulia lain-lain. Itu kemuliaan Nabi itu. Kalau kita atau umatnya Nabi Muhammad SAW, tentu dulu masuk surga. Itu tujuh doa ibu. Baik.
Kalau dulu sekali awak umat Nabi Muhammad masuk surga dan umatnya tentu pertama kali lu masuk neraka. Yang dan disap pertama kali umat Nabi Muhammad. Kalau lain tak berdosa awak, tentu awak dulu sekali masuk surga setelah Nabi kita Muhammad SAW. Tapi kalau berdosa awak umat Nabi Muhammad ke, dulu sekali lu masuk neraka. Jadi supaya nak jangan berdosa awak kodok atau tobat. Sekurang-kurangnya 1 kali sehari. Sekurang-kurangnya Nabi lai berdosa. Tak berapa kali Nabi sehari dah tobat. 1 kali. Nyo tak berdosa dah 1 kali sehari. Awak banyak dosa awak. Tak sampai 1 pun. Kan terbalik ada. Nyo semakin banyak dosa awak semakin kodok awak nak tobat lebih 1 kali. Ada lagi engkau liwat alhamdu bendera esok di padang mahsyar. Nabi Adam dan lain-lainnya di bawah bendera kamu. Aja itu kemuliaan Nabi Muhammad di padang mahsyar. Kemudianlah selesai itu maka diwajibkanlah salat kepada Nabi kita 50 kali sehari semalam dan umatnya. 50 kali sehari semalam. Kok seandainya total 50 kali sehari semalam ni tolong lah kerjanya. 50 kali. 5 kali siapa ya tak? Bukan 50 kali. Setelah diwajibkan 50 kali, maka turunlah Nabi kita Muhammad SAW kepada langit nangka 7. Masabaknya Nabi Ibrahim taruh ke langit nangka 6. Masabaknya Nabi Musa. Nabi Musa lah nak bertanya ke Nabi kita Muhammad SAW. Hai Musa, apa nak diwajibkan dari Tuhanmu? Mewajibkan Tuhanku Allah kepada aku dan pada umatku 50 sembahyang dalam sehari semalam. Ondai 50 kali sehari semalam untuk umat engkau, mintalah kurang Muhammad, umat den dulu badagok. Kuih-kuih umat engkau ketik-ketiknya nak tolong umat engkau dulu lah. Den lah mencuba dulu kuih umat den. Dulu ke tinggi badagok umat Nabi Musa. Nabi Musa aku dulu nak cerita ibu ada orang sana macokak ada. Di damainya dari Musa. Inyum damainya ko tu tenju di Musa mati dia kali. Orang nam cokak ko tenju mati suam. Ai tu kuih tenju orang kini tenju boleh mati dia. Awak kau tenju le mati ah. Tak, tapi dia Nabi Musa tu umat orang godang lo nak tolok dia nyong ngajon sembahyang ni. Sembahyang itu. Umat engkau ketik-ketiknya. Mintalah kurang Muhammad diusulkan dari Musa. Terima dek Nabi kita Muhammad SAW. Poin lihat ke katih kehadirat Allah SWT minta kurang. Akhirnya berapa tinggal lagi? Dikurang 5. 50 kurang 5 berapa ibu? Ada nak tekan tua? Nak ya. Kau agak 10 minit lagi sangat boleh. Ibu boleh dokek rumah sikonya dan jauh ke Padang. Ada tangan tua? Lain tak ya. Bapak lain tak ada tangan tua deh. Di berapa kurangnya sembahyang 50 ekor? 5 berapa kali Nabi pula balik? Tinggal 5 leh. 9 kali. Lalu 5 tinggal leh banyak Nabi Musa mintalah kurang. Nak tolong dia malam kau 5 ni. Ternyata gini you nak tolong orang 5 dah. Kadang-kadang cik Tio, kadang-kadang cik Jumat sabarnya bapak. Kadang-kadang hari raya ni, raya haji je, raya paso je. Kan yang nak tolong orang kan? Kan sesuai saja cik Nabi Musa ni. Banyak Nabi nak tolong dia dalam Musa, malu din. 9 kali pula balik. Kau seandainya poin sekali kau habis ada baca roh lain. Tak ada kosong dia. Itulah hikmahnya Nabi kita Muhammad SAW indak ramuh lain. Tak malu lah kodok benar. Awak kodok nak minta kurang lain tolong awak. Ang minta tanam lagi je.
minta sore tu minta sore teh tanam aja dennya maksudnya kodok ame. Atau minta rokok. Saya tiup basuh minta rokok. Tak kau nak basuh. Tu wangi lah. Tapi lain tak ada baik. Rokok tinggal cik saya lewat sudah makan loh. Datanglah kawan minta. Kalau Aisyah binti Nabi ada pada satu kali 3 tamar lah 3 buah tamar. Inyo batigo loh. Nabi cik, Aisyah cik, anaknya cik. Kebetulan pagi ni tiba seorang batigo banak datang. Anak aku lagi tak bona. Inyo lagi tak bona. Kalau Mekah kan tamar makan kalau konyang. Tamar 3 tinggalnya. Maka lagi ada Aisyah aku tamar dan 3 aku. Kau orang nak minta aku. Dia orang nak minta aku, dia gialah 2 kana cik seorang. Tinggalnya cik. Cik rencana untuk inyo. Lebih dia anak aku dan cik seorang ni, bitunya yang nak aku lihat. Kedua dia nak bitu nangan ah. Pasal hati dia mak. Dia lentas dia nyok ni tu itunya. Di bola 2 lah. Taman cik aku dagingnya kana cik sekolah seorang. Aisyah ni 3 sah tamar lain kena makan aja Nabi, jo nak aja nyoi. Datang ngah minta dagingnya jo. Itu di situ lah dia Aisyah ke Nabi pasal je ikut orang ko nyo kelaparan orang ni. Dia lagi lo 3 tamar. Dia ge seorang kana anak aku minta eu, dia ge seorang ni. Tu suruh go balik dia ibu ko. Tu dah Aisyah lebih lo di surga lah. Surga tertinggi lah dia. Apa solat ya Nabi. Ku awak bang. Nasi dah 2 pinggannya, 3 pinggannya awak bertiga, anak, isteri, awak. Tiba orang kelaparan lo. 3 pinggan lo, nyo 3 lo. Dia akhirnya bini apa kira-kira dapat apa ni. Awak letak lah pergi ni. Anda sifat biru ni. Dewi ibu, kau dia itu lelaki ni, puai salahnya. Puai salah rumah gayangnya. Kalau di penyampang ni kecilnya tu ditungkunya kain gasoinya. Tu jalan rumah gayang. Gasoi tungkunya tak jepik ni. Akhirnya dibawalah Nabi sembahyang ke 5. Kemudian lanai lihat Nabi dia teborak ni paun daki apa ko sakrah ke. Mungkin dipanjangnya tali dia tuannya dak. Sakrah ke teh tobang naik ke teh. Nya tali ko situ tambahin. Tu panjangnya tali tuan mudah tuan. Naik Nabi Jibril datang borak akhirnya sampai di Mekah. Tiba di Mekah lah siang lagi. Lah siang lagi pergilah Nabi ke Kaabah. Tiba di Kaabah tamu-tamu lah Nabi itu baca cara menyampainya kurang banyak kan. Lain sampainya tekan tu lah. Nyampainya tekan tu lah. Tapi kalau di Nabi tidak baca cara mengumpul orang. Dah kalau terkumpul ni menyampaikan masuknya Isra Mi'raj. Jalan dari Mekah ke Palestina Masjid Aqsa. Naiklah ke langit. Menyampaikan kurang ngumpul orang. Datang saja Abu Jahil. Muhammad baca amalan kau. Ada lo aneh-aneh tak terjadi. Iyo pak nya pak ada boleh. Pak udang. Ale nombor di situ lah ke Abu Jahil dan malam cakap pergi ke Masjid Aqsa. Dari Masjid Aqsa naik ke lagi sampai lagi ke 7 katil itu boleh. Balik lagi ni tiba sekolah. Mau ceritanya dia kumpul orang Abu Jahil. Itu nanti minta lah baca roh nyampai banyak.
Akhirnya terkumpul orang cerita lah Muhammad. Anang cerita ke dia jago. Aku malam tadi pergi ke Masjid Aqsa. Setelah itu sampai ke Masjid Aqsa, naik ke langit. Pertama, kedua, ketiga sampai ke tujuh. Bahkan sampai ke Sidratul Muntaha ke Mustawa. Setelah itu balik dia sampai di Mekah dia. Banyak orang nang kebanyakan nama ikut Abu Jahil duto. Bagi cik Nabi itu orang baru sampai ke Masjid Aqsa ko di Mekah sebulan lu. Ini semalam nak sampai ni. Tu kecil ni orang duto. Tu kan hal biasa apa kiun. Duto. Jalan itu kan ada orang yang beriman, lah banyak masuk Islam. Namanya masuk Islamnya ko kadang-kadang sebagian lagunya. Iyo lai bona ke Nabi Muhammad kata indak. Lagunya nongeng cerita itu. Sebabnya kodok lo pergi ke Masjid Haram ni. Itu seluruh baga pintu. Baga tunggak baga jaga dari buki. Di ceritanya Nabi sado botu tak bisa orang ni memotanya. Botu cerita dia sado. Kemudian datanglah Abu Jahil ke Abu Bakar. Abu Bakar, kawanang Muhammad lamota pulonya pai ke Masjid Aqsa malam jako pai ke langit bagai. Lai percaya orang. Siapa bercerita Abu Jahil? Muhammad. Kamu Muhammad bercerita je tu lebih dari itu dia mau nanya ya. Batu dia, nya dak betul dia. Dibawalah Abu Bakar ko dan Abu Jahil ke Kaabah tempat orang banyak ko. Ceritalah Muhammad. Dan kejadian malam cakon. Di situlah dek Nabi Muhammad lihat kepada orang namanya Basarto Abu Bakar. Dia malam cakon pai Masjid Aqsa. Berhenti 5-4 kali sembahyang 2 rakaat. Aja cerita ko banyak Abu Bakar sadaqta, betul engkau, benar engkau Muhammad. Ana cerita dibaca oleh Nabi. Sadaqta, benar engkau Muhammad, tak betul engkau ni. Akhirnya tak ada jalan untuk melemahan dari Abu Jahil ni. Sehingga dengan pendapat kepercayaan Abu Bakar itu digelarilah inyo Abu Bakar Siddiq. Selalu membenarkan Nabi. Tak ada inyo seperti indah ada uih-uih dia pendapat Nabi. Sehingga dengan sebab itu maka digelarilah Nabi Abu Bakar dengan Abu Bakar Siddiq. Tapi ada sebagian ada yang balik lihat murtad. Tapi orang dalam nongin pendapat Abu Bakar ko tambah kuat imana mana lain dak agu-agu ko. Tambah kuat imana. Aja itulah ceritanya Isra dan Mi'raj. Kau tu Nabi kita menjemput sembahyang. Jadi bapak sembahyang je kau naknya kerjanya batu-batu nak. Pakai cen dulu, ada cerita dulu Nabi ngecen ada orang nala sembahyang 60 tahun. 60 tahun nak sembahyang tak ada terima cik indak ni. Awak berapa tahun nak sembahyang ibu? 40 tahun. Lebih dah sembahyang terima salun. Lebih ni. Tanda sembahyang terima ada lu ya. Nak mau ada buat dosa tu ya. Cara nak mau berdosa ni. Bergunjing? Tak itu berdosa nak mau ni. Maliang cubi, maliang duian, maliang manggi. Tak namuh lem buat dosa tu kalau sembahyang lah terima. Kecil Nabi 60 tahun umurnya, tak ada sembahyang cik tak terima ni. Awak lain tak je itu. Kau je itu kan percuma sembahyang ni. Maka sembahyang kau ndaknya awak batu-batuan. Batuan bacaannya, batuan rukuk sujud. Kau ndak batu ada, ndak sah sembahyang. Jadi perlu ya kepala diri ulang-ulang lihat baca-baca sembahyang awak. Sama tujuan tua-tua ten ibu ada masalah araudah. Nya wirid sekali mulai, ceramah sekali mulai.
Dan sekali mulai lagi jaga-jaga itu dia awak suruhnya situ untuk mengulangan bacaan-bacaan sembahyang. Bacaan-bacaan sembahyang. Ya kalau lama ibu dah bahari juga. Lasang ketiba insya-Allah hari itulah minggu nak kompe. Kira bacaan jaga baca sembahyang Allahu Akbar wajatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi fa muslimu wa minal muslimin sallallahu alaihi wa sallam la syarika lahu wa bidzalika umirtu minal muslimin. Itu atahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Itu assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Sama sikit panjang ni. Lewat tu ni. Nak panjang ni sikit singken gitu. Baru batu. Itu yang batu itu. Kira at-tahiyatul